Mul on uue sülearvuti eelarve 700 eurot ning tahan suurepärast puutetundliku ekraani, pliiatsid, hea kvaliteediga kaameraid, mis ei paista nagu viiks läbi videokõne kartuliga, asjalike mikrofone, et mind oleks ka kuulda. Tahan vaadata filme ja YouTube'i ning akut, mis kestaks tööpäeva ilma nabanöörita. Kindlasti on oluline ka mobiilne internet ja kirst tomatil, et see peab olema õhem ja kergem kui mu senine sülearvuti. Arva, mis mu arvuti diiler selle peale ütleb. Get out. Usu või mitte, aga lahenduseks paistab olevat tahvel arvuti. Ja miks mitte Samsungi uus Tab S7 Fan Edition. Näeme seda tööriistana õpilastele ja ka õpetajatele. Näiteks videokonverentsideks, sealhulgas e-raamatute ja õppematerjalide lugemiseks. Ka videote vaatamine on väga olulisel kohal, kuna klaviatuur on eemaldatav ja ei ole segav faktor. Videokonverentside puhul on esimene kaamera väga oluline. Isegi tuli uuel puuviljal, usu või mitte, on 720p kaamera, nagu oli mu nuputelefonil aastal kilp ja mõõk. Tab S7 FE kaamera on päris kindlasti parem kui ühelgi hetkel müüdaval sülearvutil. Tab S7 FE-l on selline tore funksioon nagu auto reframing ja midagi ta teeb. Ootame tarkvara uuendust, äkki siis teeb rohkem. Tahvelarvutil on mikrofonid füüsiliselt kõneleja poole suunatud. Sellel seadmel peaks olema siukene tore asi nagu clear voice, ehk siis ta peaks mu heli kuidagi ära puhastama. Heli on suurepärane. Sel tahvelarvutil on AKG tuunitud kõlarid, mis vastavad ka Dolby Atmos standardile, mis peaks heli tegema veel paremaks. Kusjuures mulle tundub, et see 7 pluss on natukene valjem, aga sellel on passi rohkem. Ta on siukene nagu sügavam. 12,4 tolline ekraan on oluliselt parem e-luger, kui seda on nutitelefon või ebamäärase kujuga sülearvuti. Samuti on võimalik Samsungi tahvlit kasutada Windowsi arvutitel lisaekraanina ning seda täiesti juhtmevabalt. Kõike seda toetab suur aku, mis filme vaadates lubatakse kestma kuni 13 tundi. Okei, see tundub tiba optimistlik, aga 8-10 tundi võiks olla täiesti teostatav. Joonistajatele ja visandajatele on kaasas ka pliiats, mis toimib tahvliekraanil paremini, kui oleme näinud ühelgi puutetundlikult süleril. Lisaks saab tüütu klaviatuuri eemaldada ning alles jääb siukene mõnusalt kätte sobiv, ma ei tea, mapp, kaustik. Võrreldes Samsungi kallima Tab S7 Plusiga, millel on 120Hz ekraan, on vahe väike. Kui väga palju kasutada, siis võib olla tuntav, aga märkmeteks või midagi sellist on FE 60Hz ekraan täiesti piisav. Katsetuste käigus selgus, et töötavad ka Node'i või S21 pliiatsid, kui tahvli pliiatsid näiteks kotist üles ei leia ja saab kõik ritseldused ära teha niimoodi, la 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 la. Kui kirjutamist ja joonistamist on tahvli peal palju, võib kaaluda ka matt ekraani kaitsekile, mis annab rohkem paperisarnast tunnetust. Enamikel süleritel ei ole LTE sisse ehitatud, eriti veel selles hinnaklassis. Peame meeles, et see seade maksab alla 700 euro. Kohas, kus netti ei ole, saab seda kasutada ka südamerahus wifi ruuterina. Kui võrrelda soodsamat Fan Editionit 7 plussiga, mina hoiaks pigem selle 350 eurot kokku ja elaksin paperi peal natukene lahjema jõudlusega. Ja 120Hz ekraanist või paar protsenti võimsamast prosest ma puudust tegelikult ei tundnud. Teate mis? Enamus teist. Te olete lihtsalt kiibitsejad. Miks te juba subscribe-nuppu ei ole vajutanud? Te teate küll, see meeldib YouTube'i algoritmile. Ja see annab meile omakorda põhjuse toota veel kvaliteetsemaid videoid. Seega, like, share, subscribe. Ei ole nii keeruline. Seniks aga, tarbige targalt ja ärge erneid ninna toppige.